Okay, naimbag nga sa pakapagaya, ma-welcome iti umunang episode ti MDRRMO on air. Para dito yatawan 2025, medyo nabayag nga awan iti tangatang ti Radyo Sagada nga may taket nakasubli tayo na po, mangag tayo iti tangatang kastamit nga at dalata iti Facebook page ti Radyo Sagada ken iti umay nga Oktubre ket maisimpa tayo matan ti app tayo tapno mabalin nga 24 hours iti kada lawas nga mangagyo iti tangatang ti Radyo Sagada. Ket nga rod daytoy Sagada MDRRMO on air ket sagot kanda tayo iti gobyerno lokal ti munisipyo ti Sagada ken iti opisina ti MDRRMO kastamot iti Radyo Sagada. So, shout out apo. Kadagiti amin nga ilili ti Cordillera, kastamot iti Ilocos ken Cagayan Valley Strip nga madanon ti signal tayo. Kastamot nga special greetings kadagiti advocates iti disaster risk reduction ken climate change adaptation ng runa dagiti volunteer responders. Kahit tayo matlaang nakablaawan ti MDRRM Sagada, iti panakagunod da iti first runner-up iti kalkalpas nga DRR Quiz B ti Mountain Province. Congratulations sa Sagada MDRRMO ken congratulations matlang iti amin na nagbaligi ken kastamot dagiti nakipaset iti nasao nga DRR Quiz B. Kablao mo't lang kadagiti tourism stakeholders itanga Setyembre tani manarimaan ti panagsagana manarimaan iti panagrambak iti Setyembre kas tourism month ditoy Pilipinas. So ditoy Sagada no Sabado no bigat apo ket isumet ti maangayan ti float parade kastamot iti naduma-duma nga paset iti programa kas iti cheer chant ken cheer dance competition. Pero dito muna ang episode diti MDRRMO on air 2025 ket ipatangatang tayo ti kinapateg ti edukasyon kasilpo iti disaster risk reduction ken climate change adaptation uno DRR ken CCA. DJ DRR apo disaster risk reduction ket no kasano ti mabalin nga aramiden tapno maksayan nga rod dagiti peggad nga mabalin ang mapasamak agapo kadagiti na dumaduma nga hazards. Dito met climate change adaptation ket mas pangmabayagan nga panagsagana tapno nga rod ti impacts iti climate change tungtungan iti agrikultura, tungtungan iti dadu mga pangkabyagan, iti biyag ken sanikwa ti tattao ket makasayan. Okay, ket nga ro dagito nga impormasyon ket para iti amin nga umili no, dagiti uubing, dagiti agtutubo, dagiti nataengan, kastamot dagiti agdudu mga sektor kas iti ada iti agrikultura, dagiti mangmangged, dagiti mangopisina, kamang ti gobyerno iti naduma-duma nga opisina dagiti dagiti maninda, dagiti housewives, dagiti barangay officials ken dumapay impormasyon mainaig iti DRR ken CCA ket napateg para kada tayo amin. So apay nga napateg ano importante ti kaamuan mainaig iti DRR ken climate change adaptation ket dayta ti binsa-binsaan tayo wenno saggay-saan tayo itang episode. Ta importante nga kaamuan especially para kada tayo nga Pilipino titungtungan ti climate change adaptation and disaster risk reduction. Tataket na barang atungtungan dagitoy da
substandard wenno ghost nga flood control projects, rock netting, rock shelter, rock shed wenno dumapay nga proyekto at inang runa a panggap dagitoy ket salwadan ti biag pangkabyagan ken sanikwa dagiti umili nang runa dagiti maritrikat narud sublian tayo dagitoy kalpasan iti maysa nga saniweng. If just one person shines, others will follow in line. As we board the greenhouse train, we'll say goodbye to acid rain. As we fight global warming, we'll stand united as one. All around the world, a new day has begun. We're so afraid of pollution, but we can find a brighter day. Let's work on the solutions so our children can play in cool, clean water and blue skies above. It's not a fantasy. We'll make it our reality. We've got to all come together and start planting the seeds. Mother Nature needs us. We were blind, but now we see. We're so afraid of pollution, but we can find a brighter day. Let's work on the solutions so our children can play. We've got to all come together and start planting the seeds. Mother Nature needs us. It's up to you and me. Chicken Little says the sky is falling down. We've got to work together to keep the world going round. Let's think about our children and leave a cleaner world behind. Mother Nature needs us till the end of We've got to all come together and start planting the seeds. Mother Nature needs us. It's up to you and me. Mother Nature needs us now. To our program tatay ket bagatay no apay nga napatug ti tungtungan iti DRR ken CCA para iti amin nga umili tataket kaya tayo met nga amuan no apay nga anya ti kagagapo no apay nga napatug daytoy garud ka amuan iti DRR ken climate change adaptation. So, welcome back to Sagada MDRR MO on air. So, anya garo dagitoy da kagagapo ano? So, number 1, the geographic location ti Pilipinas. Ada tayo iti maawagan nga Pacific Ring of Fire
nga isu ti mabirukan ti Pilipinas, so ti location ti Pilipinas ket napalikmutan ti nagadu nga volcanoes kasta pay nga susceptible isuna iti volcanic eruptions at the same time iti earthquakes. So yun yung character daytoy lokasyon ti Pilipinas iti Pacific Rim of Fire. May kadwa daytoy klima ken weather patterns. Ket ti Pilipinas mabirukan met laeng iti maawagan nga Northwest Pacific Basin. Dayta ti lugar wenno disso nga pinakaaktibo nga mabuangay dagiti tropical cyclones, typhoons, ken dagiti rain clouds nga mag-ited iti nagpipigsa nga panagtudo ken agitunda iti panaglayos. May katlo ti topography ti Pilipinas. So, mountainous ti Pilipinas, o di ba no dito yung northern Luzon, manipod iti Cagayan, inga na iti Mordong iti Luzon ket adda dayta Sierra Madre Mountain Range. Adamot laeng ti Cordillera Mountain Range at the same time the Caraballo Mountain Range. Iti dumamot lang nga paset iti Pilipinas, nagadu ti nagduduma nga mountain ranges. And iti naglikmot ti Pilipinas, di ba? Nagatidog ti coastal areas anya kumata archipelagic ti Pilipinas iso nga naglawa ti coastal areas na. Ket dagitoy nga characteristics agbalin nga susceptible ti Pilipinas iti epekton dagiti bagyo. Ayan, no? Along the coast ken kadagiti kabanbantayan daytoy matungtungan iti landslides ken flash floods. Ti may kaupat apo a kagagapuno apay nga napateg nga adalan tayo ti tungtungan iti disaster risk reduction ken climate change adaptation ket daytoy mismo tungtungan ti climate change. Di ba? Iti napalpalabas nga tawen nga tinaltalakay ti Radyo Sagada iti programa nga datakuyanan batawa ket kunkunata yung nga ngumat nga to ti danum iti taaw. So dayta ket gapo iti matuntunaw metlaeng nga anong tawag dito dagiti polar ice caps ken dadu mga banbanang nga ag-contribute iti panagnaton ti taaw. So iti dadu mga luglugar ket kankanen ti baybay ti luglugar nga adda iti coastal areas. Ay kadwa laksid iti rising sea levels ket daytoy kumarkaro nga panagpudot ti panawen ken daytoy panagbalbaliw ti weather patterns. O di ba minsan nagkaro dagiti typhoons, nagpigsa dagiti tudo, dati layos ngem adamot lang dagiti tiyempo nga nagkaro met laeng ti tikag. Yan. So that's number 4, climate change. May kalima, anya dagiti socio-economic factors dito'y Pilipinas. Dakkel abilang ti populasyon ket adda iti nasidsed nga luglugar, no? Karkaro iti tungtungan iti urbanization wenno iti dadakkel a syudad no sa dinno ket milyon-milyon dagiti tattao iti basit nga area. Ken DJ tungtungan ti kinakurapay iti adu nga paset kadagiti the urban areas ket adda dagiti maawagan nga urban poor wenno informal settlers no sa dinno ket kadagitoy nga luglugar kadawian nga haan nga umman nato dagiti infrastruktura kadagita nga luglugar da di mismo structure ti babalayda ket temporary di ba karton tupay dagiti didingda dagiti atep ket kung kumpurmi nga sisim mamingsan ket dagiti dalata nga nalalawa nga pandakartiben ket isu ti usarenda nga pang-atep. Nyapay awan ti umanay nga serbisyo pampubliko nga dumandanon kanyada. Ken syempre gapu nga rod ta urban poor daytoy nga areas awan ti umanay nga rekurso dagitoy da nga umili
nga mangsango kadagiti da kasapulan nga rod para iti panang salwad iti disasters. Then syempre, nagadu ti hazard prone areas haan laeng nga dito'y daayan ti kabanbantayan wenno coastal areas uray iti highly urbanized areas that very susceptible da iti hazards nga ituntunda nga rod dagitoy da panagtudtudo iti habagat nga makunkuna ken dagitoy da bagyo. So dagitoy nga kagagalad ti pagilyan ti mangiman dato a kinakasapulan ti naragta na anay ken timely nga panagsagana iti didigra ken panag-adaptar iti climate change. Tapno nga rod maksayan ti kinadagsen ti epekto dagitoy natural ken man-made nga hazards. Ti edukasyon ken kaamuan ti maysa a napateg nga armas tapno maisaganaan ti didigra. Ti panagresponde no adda ti didigra tapno nga rod mapababa dagiti negatibo nga impact dagitoy iti umili. Okay, so dagita apo ti kagagapo no apay nga napateg nga adalan tayo amuan tayo ti tungtungan iti disaster risk reduction ken climate change adaptation. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi nga masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man sariwang hangin, sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga batang ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman? May mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalanguyan? Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi nga masama ang pag-unlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon, mga ibong dala ay wala nang madadapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalokohan. Lahat ng bagay na narito sa lupa
biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang linawi tayo'y mawawala na. Meron lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Okay, back to our program sa kada MDRRMO on air. Kablaaw, kadagiti listeners ti Radyo Sagada, kan followers matlang iti Facebook page. Kat shout out matlang iti staff ti Kodaw Productions, ti Alter Media, kan Photojournalism Center of the Philippines, wano PCP. Dagitoy ket partners ti Radyo Sagada para iti panang ipatungpal kadagiti agdudu mga trainings mainaig iti journalism ken ti multimedia productions. Mayar arami tayo matlang dagiti nga trainings babaen iti suporta ti Pawangka Fund, Asia Indigenous Peoples Pact, Cultural Survival ken Taiwan Foundation for Democracy. Narod kat ito muna apaset kat pinabarasbasan tayo wano sinubleaan dagiti kagagalad ti pagilyan a Pilipinas. Naku nakitatay nga adu dagiti factors wano kagagapo no apay nga susceptible tayo iti natural hazards ken iti didigra. Ita kat binsa-binsaan tayo met ti kinapateg ti edukasyon wano kaamuan tapno maksayan ti epekto dagitoy na nakuna nga natural hazards iti biag pangkabyagan ken sanikwa. Okay, so umuna daytoy tungtungan ti panagdupaduras iti kaamuan ken kabaelan ket babaen iti edukasyon. Matulungan dagiti individual iti komunidad nga maawatan dagiti risgo wenno risk iti English nga nakaisilpo kadagiti natural hazards. Maarmasanda iti kabaelan tapno nasayaat nga makaresponde o mangiyaramid iti addang tapno masango dagitoy hazards. Nakanayon ditoy ti kaamuan kasilpo iti proseso iti panagbakwit, daytoy pauna a panang agas wenno first aid ken panagsagana para kadagiti emergency. Okay, so laksid iti panagpaduras iti kaamuan, maikadwa daytoy panang itandudo iti safety culture. Anya ba daytoy kulturan ti safety? What is culture of safety? So, narod babaen kadagitoy panagtipon nga konsepto kanda dumapay abanag kasilpo iti DRR ken CCA kadagiti subject matters iti eskwelahan wenno iti uneg ti pamilya, uneg ti maysang organisasyon wenno uneg dagiti panggedan ken opisina maipangato ti kaamuan nasayaat nga uray dagiti uubing ket maikan ti innadal panggap iti disaster risk reduction ken climate change adaptation. So, syempre dagiti ubing adda di eskwelahan, adda iti babalay, mayat nga paset iti orientation wenno paset dagiti kagagay tayo kadagiti anak tayo ket adda ti tungtungan met lang iti DRR ken CCA. Syempre dagiti ited tayo nga innadal wenno information kadagitoy uubing kadagitoy anak tayo ket uman natop iti kabaelanda nga maawatan ken uman natop iti kabaelanda nga iyaramid. Okay? So tumulong iti panang ipangato iti kulturan iti safety daytoy awareness wenno kaamuan ken panagpanpanunot
nga iyon una ti safety. Ti number one, syempre biyag. Ti pangkabyagan ken ti sanikwa. So nuhan tayo nga aramiden nga pasut iti inaldaw-aldaw tayo di tungtungan ti safety first kasano nga rumimbaw ken pumigsa daytoy kultura nga kanayon nga iyon una ti safety. So dayta apo ti kulturan ti safety, no, the culture of safety. So may ikatlo daytoy tungtungan iti panakipaset uno participation iti community activities. So adu dagiti community drills, dati workshops, dagiti trainings, dati innadal ngem kas indigenous peoples, dagiti praktika tayo nga mayat met laeng nga makipaspasetan. Kas pagarigan dagitoy galatis no adda dagiti public infrastructure nga kasapulan nga isimpa kas pagarigan ti panapanawen nga panagdalus kadagiti drainage canals, panag-ikat kadagiti dagdagabat bato anya dagita nga adda iti landslides tapno makadalyasat ti tao, makadalyasat dagiti luglugan, makadalyasat dagiti laklakot tayo ken dagiti sumrekmet nga supply ditoy uneg iti ili. So adda dagiti konsepton ti binadang nga mayat nga ituloy tayo nga isursuro kadagiti anak. Pasitmet lang dayta apo iti panangparagta iti kulturan ti safety. Daytoy tungtungan iti safety first. Ket dakkel nga banag dijay ited tayo ti oras tayo nga tumulong tapno nga rod masimpa dagiti pampubliko nga infrastruktura uray no awan ti budget nga nagdadakkel nga magapo iti gobyerno, di ba? Arami din tayo lata dagita nga banbanag. But aside from these community actions, we also have to take part when makiparticipate tayo kadagiti public consultations, public hearings, wenno dumapay nga ayab the government offices karon no policy formulation daytoy. Okay, so we really have to give our time ta nahan tayo nga makipaset kadagitoy ket DJ bukod lang nga panunot dagiti nakatugaw no ada iti poder iti politika ti masursurot ket mamingsan ito hanlang nga mamingsan in fact nakita tayo met ano iti madama nga nabara nga tungtungan iti daytoy da flood control projects ken da dumapay nga projects nga marmargaay kaskada ito nagiging risk na sila ano iti biag sanikwa ken pangkabyagan ti tattao gapu iti tungtungan ti corruption. So we should always take part kadagitoy the public consultations. We should make our voices heard. Tatano haanda nga agpaayab dagiti nakatugaw iti poder wenno dagiti da empleyado nga adda iti posisyon ket handa nga agpapaayab iti meetings ket mabalin nga idurun ti umili nga apo mayor wenno apo vice mayor, apo konsehal wenno madam nga adda iti posisyon iti environment office wenno the other heads of offices ket idurun tayo tapno agpaayab da iti meeting wenno dialogues no sa dinno ket mabalin met nga ipadanon ti umili ti panagbuyada dagiti suggestions dagiti dillaw kadagitoy nga aramid kasi importante nga ipadanon tayo ti kapanunutan ti tattao. Kaset daytoy kumatiin tayo makigagagayan tapno at dati naan-anay nga focus wenno dagsen nga maited para iti disaster risk reduction ken climate change adaptation. Okay, so break tayo pa apo para iti maysa at saniwan sakay tayo nga mapan iti maudi nga paset iti sagada MDRRMO on air.
ay insali. Dahil iti 104.7 FM Radyo Sagada Matutyan Manragsakan. Ay insali dumay. Mother Earth is crying out. She's had enough, and there's no doubt. Now it's time to change our ways. This is one tough situation. This is more than our planet can bear. We can't afford any more excuses. Come on, people now everywhere. Close your eyes now, contemplate. What could happen to the human race? Silent thought, just ask yourself, what kind of world will we leave our children? Is their future we hold in our hands? We need a brand new revolution. Come on, people, now take a stand. It's our calling, for heaven's sake, as stewards of the earth. Let's hope it's not too late, for there's no guarantee of wherever it will be. Mother Earth is crying out. She's had enough, there's no doubt. In silent thought, just ask yourself, what kind of world will we leave our children? It's their future we hold in our hands. We need a brand new revolution. Come on, people, now take a stand. This is one tough situation. This is more than our planet can bear. We can't afford any more excuses. Come on, people, now everywhere. What kind of world will we leave our children? We can't afford any more excuses. We need a brand new revolution. What kind of world will you leave your children? Okay, so back to our program. Ito iti maudi nga rod nga segment. Iti Sagada MDRRMO on air. So itatay kat
kinita tayo no apay nga importante ti edukasyon wenno kaamuan wenno information kasilpoy iti disaster risk reduction ken climate change adaptation ket kuna tayo nga rod ito nga ang geographic location ti Pilipinas ti maysa nga kagagapo no apay nga dapat wala tayong kawala kailangan nating aralin ang disaster risk reduction. May sapay dito'y tungtungan iti socio-economic factors ti Pilipinas. Adu nga umili ti marigrigat, adu nga umili ti awanan iti access iti uman natop ken umanay nga government services ken awan iti rekurso da tapno nga rod bukod nga salwadan da ti bagbagida para iti disaster risk reduction. Mainayon ti topografiyan ti Pilipinas nga kabanbantayan ken coastal areas kas tamet dagiti peggad nga iaanak ti tungtungan ti climate change kas iti rising sea levels daytoy panagbaliw-baliw iti weather patterns dagiti nakaro nga typhoons dagiti nakaro nga tikag. So dagiti manu nga kagagapuno apay nga importante ti education on climate change adaptation and disaster risk reduction. Tatay matlaeng ket sinublian tayo apo no ito nga no apay nga napateg kailangan nga natin pataasin ang understanding and knowledge about DRR and CCA. And we have to bring up our ang tawag dito, yung panang put iti culture of safety. And third, how do we strengthen matlaeng dagiti community participation nya kadagiti areas uray dito yung indigenous peoples territories ken uray itihaan nga indigenous peoples territories ket mabalin nga i-adopt dagitoy practices ti indigenous peoples kas iti binadang. Yan ken tatay ket ginaganan na naibingay matlaeng no anya dagiti dadu mga activities nga mabalin tayo nga makipaspasutan. Ket itang gundaway kaya tayo met nga bigbigen nga daytoy MDRRMO office ti Sagada ket adda dagiti na dumaduma nga initiatives nga ipatpatungpal da tapno nga rod adda iti panagbaba ti epekto ket impacts dagiti peggad ti didigra kadagiti ilili ditoy Sagada. So hello Sir Eddie kastamat ni Felix ken Asher dita office iti Sagada MDRRMO ken dita metlaeng ang dagiti dametlaeng kanayon nga makipaspaset no adda dagiti the emergency situations, of course our men in uniform and our civilian forces dagiti the Sagada Emergency Responder Volunteer Corps and our Sagada tour guides kanayon dagitoy apong makipaspaset no at dati emergency situations, search and rescue or retrieval and retrieval operations ken dadumapay. So what are these initiatives that the DRR Office of Sagada have been implementing in the past and of course continue to implement? Mabalin nga aramaton tayo dagito nga serbisyo manipod kanyada. So eto na-mention ko itatay dito Sagada Emergency Responders Volunteer Services when serves kan dagitoy da school-based first responders. So adda dagitoy nga grup-grupo nga binukal kan itultuloy nga ararmasan ti Sagada MDRRMO ti kaamuan ken kabailan kas responders. May kadwa kanayon met apo nga tumungtungpal ken idadaulwan iti Sagada MDRRMO dagitoy da National Simultaneous Emergency Drills. Dagitoy nga drills apo ket haan laeng para iti opisina wenno kameng iti MDRRMO wenno iti LGU wenno dagitoy eskwelaan no diket
amin nga umili makipaset no adda dagitoy the National Emergency Drills. Ayan, kami din minsan we are at fault kano adda dagita drills kat imbis nga makipaspaset dala ta nga nakatugaw iti uneg dagiti opisina. Importante ito kasi yun nga isu nga drill tapno masanay tayo no anya dagiti standard operation procedures nga aramiden no adda ti digra no adda ti apoy iti uneg iti maysa nga building no adda ti na dumadumang garod nga pagkat nga masango. Ayan. And then of course ito nga yung Bureau of Fire Protection, they always also have the drills that they conduct iti panahon iti Marso. May katlo ket daytoy da panang ited ti MDRRMO Sagada iti emergency response trainings kas iti first aid. So dito sa Sagada dagiti tourism stakeholders, so accommodation establishments, souvenir shops, restaurants, tour guides, amin dagita apo ket they undergo regular standard first aid training and basic life support. So ito yung Sagada Innkeepers and Homestays Association that every year nga adat ilo-launch na nga training in partnership of course with MDRRMO Sagada and the Philippine Red Cross Mountain Province chapter. So thank you very much Red Cross for your services. Of course our tour guides garod may saday tang requirement as a tour guide to undergo this training. Pero sana maging regular din kasi iti accommodation establishments dapat regular mo lang every 2 years nga dati refresher course kasi yun nga tao tayo met haan nga umanay di may isang nga training nga inatendaran tayo tapno ko na tayo nga okay na armasan ako kaya nga iramid no at dati emergency situation I can give quality basic life support o CPR, di ba? Hanga umanay ti may sala nga training mayat nga adda nga kanayon ti makipasatan tayo nga refresher courses. So there you go so adda dagitoy dagarud nga emergency response trainings. And of course the MDRRM Sagada also does support the barangay emergency responders wano daytoy DDRRM dagitaket at trainings planning kanda dumapay dagiti maitud kanya da nga kaamuan adamot lang dagiti da dumapay nga trainings hindi po kakaasya ang first aid bilang armas tapno ko na tayo nga kaya tayo adati K tayo nga sumango wano mga rumisponde no adati emergency situations DRRM Sagada can also give trainings in relation to incident command system o ano na naman yan yung ICS dito'y kat adati sistema apo no adati tungtungan iti response hanga basta mapangkalata jay sumabak kalatan aramidom ti kay kayat mo madamdamagayam ket DJ responder mapukpukaw at hindi natin alam na mapukpukaw gaputa haan nga nailag nga DJ nga tao hanga nailista nakastoy nga oras in may isuna ijay ti na panan na nga diso ket antay nga may account no adda dayta nga tao wenno adda nangyari kanya na wenno anya ti nangyari di tangalugan wenno ay na tinapanan dagiti the resources nga isang sangpet ti umili wenno nagapu iti dadumang opisina ti gobyerno. So there is a system ket mayat no makipasit tayo kadagiti nga trainings tapno ammo tayo no kasano dijay sistema incident command system. Adamot lang apo digi trainings iti makon ko ng water safety and response trainings. So ada digi basic no kasano nga iaramid nga road daytoy
safety measures no adda kayo iti bodies of water, adda kayo iti waterfall, adda kayo di bukong, di bumodok, ijay these places nga tourist areas at the same time mapanan ti lokal nga pagliwliwaan anon mapang kayo ti sabali nga lugar nga addamet iti danom ket amo tayo di basic nga dapat nga aramiden tapno maiyad dayo tayo iti pagkat. But there are also more advanced trainings like water safety and rescue trainings when wasar medyo physically trying, demanding itong training na to, pero maganda rin, importante matlaang nga no dati opportunity nga makipasit tayo ket we undergo this 5-day training on water search and rescue. Adamot laang ti mountain rescue, cave rescue technique trainings nga ititud iti MDRRM office ti Sagada. Kaya adda dagitoy nga trainings nya tiurayon nyo apo mapang kayon maki-schedule tapno i-consider da DJ grupo yo ibagada no anya dagiti kasapulan na pagsaganaan tapno maipatungpal daytoy nga trainings so anyaman nga trainings nga kasapulan nyo yon. And then syempre MDRRM Sagada also uses new technology in order to forward share this knowledge and information. So, meron din silang Facebook page, mabalin nga pasyaran dito Facebook page iti MDRRM Sagada. Tapno mamuan dati updates kasil po iti weather, dati updates kasil po iti local conditions iti kalsada, wano na dumaduma nga iso. And of course, using technology apo, they also use Radyo Sagada to disseminate iti karud information. Kaya ugaliin po natin mag-tune in sa 104.7 FM Radyo Sagada. Wano bisitaan di Facebook page tayo apo. Wano no mayton nga Oktubre ket 24/7 babaen iti Radyo Sagada app. Yan. Kan ano pa ba? Adamat lang dagito yun na dumadu mga meetings nga ipapaayap ti MDRRM Sagada like the pre-disaster risk assessment meeting sakbay nga umay ti Kaspagarigan Super Typhoon X agpaayap dati meeting tapno i-assess no anya ti situation nga madama anya dagiti areas nga kasapulan nga ikan iti attention anya dagiti kasapulan nga sagana nga ramit ken supply. Yan. And of course, you always do Sagada is a tourist site. Pasapasaray apo ti risk assessment nga iyar aramid ti MDRRMO Sagada kadagitoy da tourist sites to make sure that our sites are safe for tourists to visit. Yan. So, data apo dagiti initiatives ti Sagada MDRRM office. So, data apo agmurdom ti episode tayo itatanga aldaw can stay tuned. Ada dagiti sumarsaruno every week we will have a program for the MDRRMO Sagada. Yan. So, tapno nga ron ngumato ti kapasidad tayo ken kaamuan tayo nga mangsango iti didigra ken iti climate change ket ugaliin nga dungeg ditoy Sagada MDRRMO on air. Daytoy ni Gwen nga agpakpakada. Salamat apo iti panagdinegyo ken itinagan iti mayor tayo ditoy Sagada ni Telecito Dula ken dagiti dumapay nga opisyal kasama iti MDRRMO staff the Sir Eddie, Sir Asher ken Sir Felix na imbag nga aldaw ken datayo. Amin.